A veces no tenemos la presión en el fluxómetro y no sabemos cuál es la falla, no nos descarga como debiera de descargar. Bueno, tenemos buena válvula, buen émbolo y el botón, todo está correctamente, pero necesitamos a veces un voltímetro para medir el voltaje de nuestras pilas que están en esta parte. Vamos a quitar las pilas, vamos a checar con un voltímetro nuestras pilas. Si tienen menos de 6 voltios, entonces hay que cambiarlas. Cuando nosotros cambiamos nuestras pilas, entonces nos va a dar la descarga que nosotros requerimos. Así que, suerte.